Pemerintah Kabupaten Penajam Pasar Utara menghadirkan berbagai minyak goreng murah melalui kegiatan operasi pasar guna membantu masyarakat dalam kebutuhan pokok dengan harga terjangkau. Salah satu produk minyak goreng yaitu minyak Saro yang didatangkan dari Bontang melalui kerjasama dengan perusahaan umum daerah Samarinda. Kepala Bidang Perdagangan Diskau KM Perindak PPU Marlina ditemui di ruangannya menilai untuk kualitas sama seperti minyak kita yang banyak diminati masyarakat pada umumnya dengan harga per 2 liter Rp43.000. 10 ikat, 2 ikat gitu. Tanya sih Mbak, kalau kualitas kan tergantung penggunanya kali, karena ada yang mengatakan minyak kita itu, ada yang mengatakan ini kalau misalnya menggoreng 2 kali ada kehitam-hitaman, mudah cepat, tapi tergantung orang sih. Karena ya ada orang yang suka, ada yang jadi tergantung masing-masing pribadi kali, karena orang beda-beda semua kan mengkonsumsi, kemudian mereka memang punya langganan tersendiri. Samarinda yang memang sudah kerjasama mereka, nanti kita bersurat ke Perusda Samarinda untuk mengakomodir di Penajam, karena Perusda kita kan belum belum bisa untuk mengakomodir untuk kegiatan-kegiatan seperti ini. Jadi kami selalu berkoordinasi ke Perusda Samarinda karena memang sudah bisa menghandle dari seluruh Kaltim kalau Perusda Samarinda. MKPPU berharap adanya minyak goreng lokal dengan harga terjangkau bisa membantu daya beli masyarakat yang sekaligus menjadi salah satu langkah untuk mengendalikan harga kebutuhan pokok. Amelia Rosdian, Balikpapan TV melaporkan.